Egento ndatebie omorigereria o Getembe TV, ase enyomo kaba mokwegenana, kaba mogotebererania, naende egento kende. Tiga gotwara obororo moono, obororo bogochia bwasaria ebinto bigochi bibuya, bobe obororo bogochia bwareta ayare amabe. Egento kende, abanto bande mbare bagotishia abande igoro ng'a nitaenda jela nitatoka, jela ni ngumu. Egento kende, abanto baminto tumeka. freedom yaino buya. Tiga bono ogora iga efua nonye nkende otatageti gokora, omanyete iga aria kera egento neba tomanyeti gokora Goika okore. okolasimishwa okorwe na unagongwa, igo ogoakwa egere okore ki? Okemanye. Naende tiga tobe tokomo tomotamere omonene, tobe togosaba ekero, kera ekero na kera echingaki, ase eng'encho Nyasaye nere obotamero bwaito, na tomosemerie titosemeria mwanyabanto. Ee ndoche onye ndiri namosemeretie omonene naende onye ndiri narenge omonto orenge Bwekanyake. bwekanyake, nare gotoka echela. Gotanga igo ase erio Yare acha koba gokonyora. ng'a narorire makomoke ntebe ng'a ah tiga ntige igo nango igo ase eri ndicheti konyora. Tiga tobe Lakini ase eng'encho ya mwanyabanto, Ase eng'encho ya naende rende gaki mwanyabanto, naende nabo okoigwa ng'a gaki eriroro ne eriroro, kwaigwa ng'a omonto oyio mo miami iga. Naende tiga abanto barore chigurubu bagotara nachirochio. Aha. Ase eng'encho chigurubu nachio chigochia nene chiasaria chifamiri. Ekero omonto omino aru asibirwe echela akorire egesibo airanire gocha, mopokee, mwancherane ng'a noyo omino, tiga korigereria aria magega, omonto oyo oonchoreirie, buna bono ndetebere korwa ime yane inche tari oria narenge, ata ma ata nonye mama ominto iga agontebia ng'a. Ekeene, Ekeene, ngwakonyeka. okobadilika. Eh? Nonye ne enkoro ya agontebia ng'a ng'okong'a enkoro buna eywo obwate. Ehe. Ase igo, pokea abanto bamino, tiga goteba ng'a oyo nachiete echela bono oiranire ng'a Bado bado yaya. bado nomosaria. Sasa huyu ni kiumbe kipya. Aha. Ah, yale ya kale yamepita sasa yeye ni mtu mpya. Ah. Negento kende, abanto bamino ekero basibirwe ase echela genda barore. Abanto mbare batari konyorora nonya na abamwabo okonyora omonto korwa omwaka mpaka omwaka tabwati Tabwati nonya monto ogocha nonya na komorora. esabuni naki ekero nateba Aha. ng'a askari jela ni watu wazuri. Aha. Eeh, naende ekero twarure echela goikera ase ekenyoro, kaba amo na abanto bamino tiga goetunkwa ng'a bono aye gwakorire egesibo aye na Aha. omonto bono egraduate Aha. goikera aa, Aha. aye bo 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 boiro mboiyo ande ase echela, aya. Igo echela ng'aki oroche ero ase okorongeyia gose ero ase ogosiria? Echela iga ero ase okorongeyia ase omonto okobwatia amachiko na omonto okoigwa. Igo otabwateti machiko, Naende baro nabo bigokobera otaigwereti nabo ebikong'u. bigokobera ebikong'u naende nabo okoirana kwanyora ng'a naende aria aria ase kwarenge nore.